जुदि आंनि चेनेलखौ साबसक्राइब खालामाखैबा साबसक्राइब खालामनानै बेल आइकनखौ थुना हो लोगोफोरनि थाखाय बे गोदान भिडिअ बरायबाय जों दिनै मोनसे बुस्थु आनबक्सिं खालामनो नागिरदों नोंथांमोना भिडिअखौ नायलांदो ना मा होनो बिदिब्ला नायलांदो 1 2 3 गो नोंथांमोना साननो हागौ बेवहाय मा दं आनबक्सिं खालामनो थाखाय खोनादों मोनसे कार्टन बेयो कार्टन नुबायसै नामा बेजों लोगोसे नो बे जाहैबाय नोंथांमोना जानो हागौ बे सिखाखौ साउथनि फिल्मफोरावसो नुनो मोन्दोंमोन बेजोंनो आं दा आनबक्सिं नायलांदो बिदिब्ला भिडिअखौ मोजां नाय लोगोफोर मा बुस्थु बियो मोजां नाय झूठ पे झूठ बोलती जा रही है शर्म नहीं आती सरप्राइज लोगोफोर सरप्राइज ना सरप्राइज सानदां दा बै सिखाजों आं बेखौ आनबक्सिं खालामगोन नोंथांमोना साननो हागौ बे सिङाव मा दं नाथाय आं बे सेटिं कभार होदों खिन्थु नोंथांमोन देखायथ'वा दा नै ओइ देखायथ'वा दा आनबक्सिं खालामग्रोनि नोंथांमोना नायलांदो बिदिब्ला बिदिनो नायलांदो kayak kebul bisa kayak kebul charger kebul betul mobil ini dan malam sih kan kita menasan kasih di mouse tuh beda hebat lens dia lens झूठ पे झूठ बोलती जा रही है शर्म नहीं आती Enter to Bluetooth. Enter radio in play. Enter to Bluetooth. Enter radio in play. Para lagi, kita malah terus ya. Nanti dia gerak misalnya ini bikin ini. Bulu. Tenang lagi, enggak bagus. Kita gerak, kita sekian pak. Dia udah ya, coba ini. Yo sudah, baik bisa. Mobil sudah, mana lagi? Tak sebentar. Baik ya. Charger pin jadi baik. Nih, charger pin dia. Baru sudah. Only biar kibul deh, charger box pakai. Charger box pakai, mengalai itu kita. Jadi charger box nanya, cikun charger sebenarnya kan. Beda. Biar nangkang nama ini dekelang sini. Nailang deh. Biar jadi baik fast down charger pin. Biasanya kita bawa earphone dia, microphone ini logan. Biasanya ada USB, mobil dia mana? USB di dalam ini next door thang itu nih, extra memory dalam dia. Extra memory itu USB banyak, extra memory banyak kan. Ada lagi setting mana? Button nih, ya off on kamera ya, ada yang mau nih. Biar coba on jalannya. Ya on aja, nih biar on aja biar macam call pribadi call kamera ya. Baik ini plus minus sound. Ini bisa on kamera. On aja. Enter to Bluetooth. Baik, ini lagi macam dia bukan? Sudah berubah. Sas bagus aja. Baik sas, di sound kom. Baik sound berapa? Di sound. Oh kompen jangan kira. Coba, observe nabi. Di komponen ini JBL. Di komponen dami mana bang? Bang mana share? Tuh nonton apa nih gusti bang? Musik Boria kabar kini kamera lebih ya. Tuh nonton apa nih gusti bang? Flipkart ini JBL. Bluetooth speaker bawa nonton apa ini? Unik berkembang mana tangan? Nonton apa nih gusti bang? Interesting bawa tangan. Ini mencari facility belum bawa. Kintu angnya kong belum nalai. Ini kayaknya mencari facility kerana sih. Berapa macam kintu ya? Awas apa Boria kabar? Kamu nih? Ini on kamera Boria kabar kan sama nalai.
Enter to Bluetooth. Enter radio in place. Enter to Bluetooth. बरिया गाबै स्पिकारा JBL कम्पानियाव नोंथांमोना ब्लुटुथ स्पिकार बिनि कम्पानिया जोबोद मोजां जादों नोंथांमोना बायनो इन्टारेस्ट एबा फ्लिपकार्ट एबा अफलाइनफोरावबो मोनगोन नागिरबानो मोनगोन हाथायफोरावबो मोनगोन थ' नायलांदो नोंथांमोना भिडिअखौ थारमाने दिखौ जाथ'बाय दा Guys, नोंथांमोना बोरै नायखो भिडिअखौ नोंथांमोना साननो हागौ आं थगायबाय होननानै जोबोद गाज्रि मोननानै नाथाय नोंथांमोना बेफोर खोथाखौ लानांगौ नङा जास्ट बे इन्टारनेटआव नोंथांमोनखौ मा होनो थगायनाय इन्टारनेटनि थाखायसो आं नोंथांमोनखौ सुट बुंदोंमोन सुट माने नंखाय बुंनाय जाबाय नोंथांमोना बेखौ गाज्रि दामोन दिनै नोंथांमोना भिडिअखौ मोजां नांदोंबा लाइक एन्ड साबस्क्राइब खालामनाय जुदि नोंथांमोना चेनेलखौ गोदान बा आंनि चेनेलाव साबस्क्राइब लाइक कमेन्ट लोगोसे नोंथांमोना आंनि गोदान भिडिअ बायदि चेनेलाव मा मोनसे नागिरबाय नोंथांमोना